Suakta lo mite suahtakna hong pia ding hi. A dam lo mite damna hong pia ding hi. Halleluiah. Zekhariah vangliatna cih tawh Pasian min phat khawm ni aw. Khut beng zenzen ni. Hun dang muzia hong kikhel, kidal kihenna vekpi-in tonkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim lekta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Hui nun kilamdang muzia hong kikhel, kidal kihenna vekpi-in tonkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim lekta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Kha Siangtho mun pia-in kong muak hi. Ka nasepna vantan kong ngak hi. Zekhariah vangliatna hong lia-in hong dim ciang, launa zumnate mun ngah nawn lo. Jesu kilamto sang pen mungna. Hui nun kilamdang muzia hong kikhel, kidal kihenna vekpi-in tonkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim lekta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Ka mu ngei nai lo na lamdangte ka mu ding. Ka thei ngei nai lo thu lian tampi ka thei ding. Upa Kha Siangtho tawh kithuah dem peuh leh, zawhna ding na khat bek zong om kei. Sihna vangliatna kihal tum ta. Hui nun kilamdang, kilamdang muzia hong kikhel, kidal kihenna vekpi-in tonkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim lekta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Hih munah, hih munah Kha Siangtho mun pia-in kong muak hi. Na nasepna lian mun-in kong ngak hi. Zekhariah vangliatna hong lia-in hong dim ciang, launa zumnate mun ngah nawn lo. Jesu kilamto sang pen mungna. Hui nun kilamdang, hui nun kilamdang muzia hong kikhel, kidal kihenna vekpi-in tonkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim lekta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Ka mu nai lo, ka mu ngei nai lo na lamdangte ka mu ding. Ka thei ngei nai lo thu lian tampi ka thei ding. Upa Kha Siangtho tawh kithuah dem peuh leh, zawhna ding na khat bek zong om lo. Amen. Sihna vangliatna kihal tum ta. Hui nun kilamdang, hui nun kilamdang muzia hong kikhel, kidal kihenna vekpi-in tonkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim lekta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Khamtuaite kihenkhia, guallel hing tai kei ta. Haksat buainate tun tuisuak ta. Thumna taunate tun phatna kikhel, sikaina vangliatna hong tuak ciang. Hui nunkin lamdang, muhzia hong kikhel, kidal kihenna a vekpi-in tokhia. Lungdamna tuipi bang khang min thim le ta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Hui nunkin lamdang, hui nunkin lamdang, muhzia hong kikhel, kidal kihenna a vekpi-in tokhia. Lungdamna tuipi bang khang min thim le ta, Kha Siangtho omna ah suahtakna. Hui nunkin lamdang, hui nunkin lamdang, muhzia hong kikhel, kidal kihenna a vekpi-in tokhia. Lungdamna tuipi bang khang min thim le ta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Amen. Kha Siangtho omna munah suahtakna om hi. Halleluiah. Na ngiate khat le khat na kem in a, lawm aw, Jesu nang hong it hi ci na kici vua le, khat le nih. Jesu nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Jesu nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Khut beng sese. Jesu nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Lawm aw, Jesu hong it hi. Jesu nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Vantung nopnate nusia in hong paisak hi. Leimi muanna nang leng kei hong kum ding hi. Singlakte tungah hong itna hong lakkhia hi. Lawm aw, Jesu hong itna lian nang si e, lian nang si. Jesu nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Jesu nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Pasian a Tapa khat neisun hong piak dongin, leimi mawhna hong dong hi ve. Jesu a um mi khempeuh in nunna ngah zo. Lawm aw, Jesu hong itna lamdang ci e, lian ci e. Jesu nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Jesu nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Mawhna nei lo Pasian tuuno, singkhuam tung kikhai dildial. Hih bang itna sang a lianzaw itna dang om kei. Mawhna nei lo Pasian tuuno, singkhuam tung kikhai dildial. Hih bang itna sang a lianzaw itna dang om kei. Mawhna nei lo Pasian tuuno, singkhuam tung kikhai dildial. ngimna sang a lianzaw itna dang om kei. Jesu, nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Jesu, nang hong it hi. Hong it man a nuntakna hong pia hi. Amen. I lungsim khempeuh tawh i khut siangthote lamto ding hi hang. Jesu nang le kei hong it hi. Jesu it pente hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah na gei-ah kua om, na gei-ah kua ding cih en ken. Jesu bek mitsuan in. Na kim na pam a ten lungnopna hong pia thei lo hi. Jesu bek in lungnopna hong pia thei hi. Lungngai semsem leng, lamdang semsem in, mawhnei penpen kei, Jesu in hong it. Kibual semsem leng, nuamsa semsem in, nong itna angsung mah nuam zungzung e. Jesu hong it pen hi, Jesu hong deih pen hi, Jesu in kei hong it bang itna om kei. Hoihna ka nei lo hang, ka hih bang nong sang hi, a dang mu zo kei ning. Jesu lo buan, Jesu hong it pen hi. Halleluiah. Jesu it pen hi. Kibual semsem leng, semsem leng, nuamsa semsem in, mawhnei penpen kei, Jesu in hong it. Kibual semsem leng, nuamsa semsem in, nong itna angsung mah nuam zungzung e. Jesu hong it pen hi, Jesu hong deih pen hi, Jesu in kei hong it bang itna om kei. Hoihna ka nei lo hang, ka hih bang nong it, a dang mu zo tuan kei. Jesu lo buan, Jesu hong it pen hi. nong phawk nong nget ding. Kei le ka innkuan bang hi lel lai hiam? Nong huai nong vangna tuni dong nong gen. A biaktak Pasian nang bang om lo hi. Jesu hong ngiat hi. Jesu hong ngiat hi. Jesu kei hong ngiat bang itna om kei. Hoihna ka nei lo hang, ka hih bang nong zak hi. A dang mu zo tuan kei. Jesu lo buan, Jesu hong ngiat pen hi. Jesu i pen hi. Kei Jesu i pen hi. Jesu i pen hi. Itna dang mu zo tuan kei. Lungngai semsem leng, lamdang semsem in, mawhnei penpen kei, Jesu in hong it. Kibual semsem leng, nuamsa semsem in, nong itna ang sung mah nuam zungzung e. Jesu hong it pen hi. Jesu hong deih pen hi. Jesu hong it hangin itna om kei. Hoihna ka nei lo hang, ka hih bang nong it. A dang mu zo tuan kei. Jesu lo buan, Jesu hong it pen hi. Halleluiah. Jesu, nang sung kibual semsem leng, nuamsa semsem in, itna dang mu zo kei. Halleluiah. Itna dang mu zo kei. Jesu nang kiang lo, Jesu nang kiang lo, lungnopna mu zo kei. Halleluiah. Nang kong nai mu zong na, ka mit hong hunsak in. Na aw ka zak tel nang, nang kiang hong naisak hi. Kong tel Joseph nuam hi. na lungsim kong telna. Ka lungtang hong lawm aw. Tung man bang ka nunna, belsek siampa khut sung ka vekpi in kong ap hi. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sun zawh semna nisim in hong makaih aw. Nang kong nai mu zawh semna. Nang kong nai mu zawhna ka mit hong honsak in. Ka mit hong honsak in. Na aw ka zak telna. Na aw ka zak telna. Nang kiang hong naisak in. Hong tel zawh sem tua Kha Siangtho. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sun zawh semna nisim in hong makaih aw. Kha Siangtho nisim in hong makaih aw. Na aw za nuam ngei pa. Nang tawh kinai semsem nuam ung. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sun zawh semna nisim in hong makaih aw. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sun zawh semna nisim in hong makaih aw. Halleluiah. Kha Siangtho nong makaihna kisam ung. Nisim nong makaihna kisam ung ei Pa. Nang nong makaihna kisam ung ei Pa. Na aw za nuam ung ei Pa. Nong ompihnate kisam ung ei Pa. Ka lungsim khempeuh tawh, ka hihna khempeuh tawh. Halleluiah. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sutzaw sepna nisim in hong makaih aw. Tua hoih Topa, i biakna khut biakna tawh muak dingin. Nisim in a hoih Topa hi. Tuni bek a hoih hi kei. Halleluiah. Lungdam ngei Topa. Nong ompihnate hanah lungdam. Nisim in ah Topa, ka kisap penpen uh nangmah hi. Ka lunggulh penpen uh nong hopihna aw hi Topa. Ka hunte sungah Topa, nong ompih nong kithuahpihnate hanah lungdam ing. Den ciangin ah Topa, ka zat ding hunte ahi zongin ah, ka zak ding na kammalte ahi zongin ah, mimal kim khat ciat hong ompih ngiat ta in. Ka hunte uh a pat pan a laizang a tawp dong nangmah in nuamtakin nong makaih ding uh in ka Topa Jesu min suang kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Tutna gual lai ni ei maw, nung lama pawl. Ina, mai lama te bel kul ken ci ei maw. Ya, a gual nihna zong thum khawng awng lai ei maw. A mai gual nihna thum khawng awng lai ei. Tu to leu cin maw, nung lama pawl. Saint Peter hia le? Halleluiah. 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 Tuni takin ah, eite laizangah hong makaih Kha Siangtho ahi zongin worship team te khatvei khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni le. Amen. Ni li ni biakpiakna hong luisak kik i biak Pasian ah minthanna khempeuh tang masa ta hen. Kei zong hih lai hong tung lo dektak ka ve den inah lam block tuak dihdih e maw, hih pa mah maw. Inah bang ka ci ta maw ci cinah ahi zonginah Topa inah hong kem ahih manah hih lai munah Topa in dingsak lai hi. Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Topa hoih hi kei tungah ci ziahziah ni le. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi pawlpi sungah. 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 Amen. Topa hoih hi a tawntungin ci lai ni le. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Amen. Topa hoihna a pulak mimal khat kimciat Topa in ama hoihna hong mutosak semsem lai ngiat ta hen. Inah, ok, tunah maithak muakna i sak ding a, ZCA biakinn ah kong khatvei kikhopna hi ci om leh hehpihna tawh na khut nong lapna ding unah Jesu min tawh muak nuam ung ei le. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Hehpihna tawh na dinsak aw, hehpihna tawh na dinsak vo. Hehpihna tawh na dinsak vo le. Pasian tate aw, thupha ngah ta un ci ni le. Pasian tate aw, thupha ngah ta un. Tua ciang maw. Ok, na tuk kik vo, lungdam ei. Mailam ciang zong kikhawm zelzel un cih Jesu min tawh hong zawn phapha nuam lai ung ei. Maikal Nipi ni tak ciangin ah zong maw, thawhkik pawi le pawlpi birthday ahih manin ah hong kikhawm un, ahi hang hih lai-ah hi lo ding maw. Inah ZCA pawlpi page sungah na lut leu cin, a mun le a hunte om ding maw. Tua sungah na en un la, maikal Nipi ni ciang zong kimu ni cih Jesu min tawh mithakte a kizawn phapha nuam hi hang ei le. Tunah neihsa tawh biakpiakna lamah pai ding hang a, hong kaihkhopsak dingin ah, ya, Khawl Lun, Khawl Nu le Boi, bang a le, Muanlal, Muanlal in ah hong kaikhopsak hen la. Tua sung in ah hong ngapsak ding in ah, Sia Dong, Sia Dong in ah hong ngapsak le maw. Sia Do zaw maw. Oh, Do, Dong ci kha zel na. Sia Do in ah hong ngapsak hen la. Tua sung in ah, lasa ding hong ap om kei in ah worship team te na kiging leu cin maw. In ah neihsa kaikhawm ding te ta le, worship team te ta le, ngapsak ding te, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Sumpite ap ni. Inn a siangtho tawh kem kong biak Topa Pasian, ka sepna ka bawlnate uh tek panin ah Topa hih lai mun hong zuan thei in ah, Topa nong piak sum le paite Topa citpiakna hi ta leh, kipumpiaknate a kipanin Topa nangman hun pha hong pia in. Hih sum le paite tungtawnin Topa kizehkhiatna, nangma minthanna le Topa nangma awina ah kizek theih nadingin nangman i sum le paite a thakin thupha hong piaksak ta in. Hong piakhia na tanu tapaten Topa sumnu sumpa ngah semsemna le mapai semsemna le a cidam semsemna, khadam semsemna hong suaksak tek ta in. Maw Topa Pasian, den mahmah ciangin nang Topa hong piakkhiatna tungtawnin ah, vanglian Pasian in Topa lamdangin mailamah pia zo semsem a thakin thupha nong pia ding utin, Jesu kha bek min suangin na khut sungah ap ung Topa Pasian aw. Itna sisan luangin ka tasa mite, khuamial limna sung ka na aw ka za, laina ding zong hi lua, kua sawl ding a hiam? A mangthang khate kua'n pikhia ding hiam? Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka na sem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Na theihna lam khempeuh, na theihna lam khempeuh kong piaksa hi a, khat zong sil lo hi, la kik thei pa ka hi. Hih zong la kik kei ning, na phal bang pia in. Vana nong ciah ciang na hawm thaw kha diam? Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka na sem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Na tuai lai-in semin tum bang na huai ding, na nei lai pia in, beina hun hong tung ding. Gal le zaksa in buaina hong lak ding, sep thei lai semin khua hong mial ding hi. Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka na sem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka manna sem dingte tom lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Neihsa tawh biakpiakna a lui a ta mimal khat kimciat hi taleng, kaihkhopsakte a kipan hong apsakte Topa in ah a kibangin ah a zah tampi in thupha hong pia ngiat ta hen. Ok, tu-in ah thuzaksakna hong nei vat ning inla, den ciangin ah hih kikhop man khit ciang maw, kuamah khangnote ciah suak lo in ah i khangnopi ahi Pau Khai, U Pau Khai, Khai Pai, Khaipi. Joshua Khai ci ziau ni. Ama Facebook min ci ziau ni maw. Ina, min tuamtuam tam in cin. Joshua Khai pianna pang nusiatna hangin ah, khangno min tawh kitutpih ding ahih manin ah khangno a kuamah kimciat ciah suak het lo in ah, lasin khawm in ah, tukhawm ngeingai in ah, tha khat le khat tha kipia khawm ahi zong maw, kiholim khawm ding hi hang cih Jesu min tawh khangnote a kizawn le a kizasak pahpah nuam hi hang ei. Amen. Kuamah na ciah suak pahpah kei un aw. La zong sin khawm ziahziah ding, thawhkik pawi ciangin ah zong deihtakin ah sa ziahziah ding hi hang ei. Amen. Den ciangin ah siapa in ah zong a kicing zaw in ah thuzaksak ding om le zong, aman hong zasak to in cin. Tu-in ah siapa le zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni le. Lungdam, lungdam. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Khuit siangthote lamto zihziah khawm ni guai. Shalom kici khawm ding, khuit siangthote lamto zihziah, khat, nih, thum. Shalom, a ngaih zaw lai-in. Shalom, a ngaih mahmah in. Shalom, shalom nopna tu zanin nang le na innkuan suahthakin hong tung ta hen. I dahna, i kahnate a kipanin ah i lungkhamna, i lungzinnate sang Topa hong ompihna tu zanin a lamna lianzaw in hong kilang ngiat ta hen. Thuzaksakna hong zom vet ning ei. Ina, khangno service thawhkik pawi ni, pawlpi birthday kum 14 cin ni maw? Service khat bek om ding, i nuam hia guai? I tawldam mahmah ding. Sani ni zan pen ut tantan kimu thei ding. Tua tak ciangin ah, hua, Dewang mate, SJK Pudu la, Jalan Lok Yu ah, nai 2 a kipan ding i hih manin ah, tua lai mun ah i mut likham takah i mu ding. Tua hi ta ciang nitak lam zong service om nawn lo ding maw? Youth service om nawn lo ding ahih manin ah, suakta tak in ah tua lai mun ah na innkuanpihte, na lawm na gualte tawh hong pai ding. In ah hun khat lian bek zang ding i hih manin ah, man kizaih nuam ahi zong, an nekna ahi zong mate, ne man lo liang khawng in ah na ciah kik lo ding hi teh cih tua kizasak nuam hang. Topa'n mimal khat kim cidamna, ludamna thupha hong pia ta hen. Ka nong zong thu na ngen ding, siate zong thu na ngen hi ung. Pawlpi mi a neu pen, a lian pen dong sihna, natna, ahih kei leh thusia lasiate in ah tua biakpiakna i pawipi hong nawngkaisak loh nading thu ngen ciat ding hang a, tua lai mun ah a tam theithei paikhawm in ah biakpiakna limcitak luikhawm in ah, nang le kei a dingin a thokik Jesu, hankhuk suangpite a dal zawh loh, sihna in a let zawh loh, mataw, a letkip zawh loh a thokik Jesu pahtawi khawm ding a, bia khawm ding hang cih tua Jesu min tawh a kizasak hi hang. Tua khit tak ciangin ah zing ciangin ah bang ni ahi ta guai? Good Friday, mate. Good Friday, kum khat a khat vei bekbek. Friday tampi tak a omte lakah kum khat a khat vei bekbek Good Friday ci-a i min lawh om hi. Tua ahih manin ah tua zong nai 10 le a lang biakinn hong tung ding ci-in ah Pasian maipha zong khawm ding hang a, i Topa Jesu singlamteh pungah a kituah khawm in ah i Topa maipha zong khawm ding, i nuntaknate a thakin khatvei ap kik ding. Jesu kiangah i nuntaknate khatvei a thakin a ki-ap kik ding cih tua zong a lunggulhte a dingin ah, tuzan hong kikhawm man lote zong kua pawl kua pawl ci om lo in ah Good Friday ni Topa maipha zong khawm ding. Inah tua kizatsak hi hang maw. Sani ni a i thunget dan nam man thu kingen khawm ding a, Lai Siangtho khawng sim khawm inah kiopsonte om le zong khat le khat i vekpi in singlamteh hanga i nuntakna manphatnate a kipan Jesu hang ka nuntakna kilamdang hi, ka nuntakna kikhel hi. Halleluiah. Jesu hanga kei pen mi man nei hing cih tecite i neihsa hi napi inah thaksuaksak kik ding mate. Ei pen i man neihna i melte hang hi lo, pilna siamnate hang inah a man nei hi lo hanga, singlamteh hanga man neite hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciang inah, tukal pen siangtho kal a ci zong om ding. I Topa Jesu nang le kei a dingin singlamteh tungah hong kikhai bek hi loin a gimthuakna kipanpan khinta hi. Gethsemane huanah nang le kei a dingin thu hong ngetsak inah, nang le kei a dingin aman hong thuaksak in, a khua-ulte sisan zah dong dingin ka inah a gimna hong thuaksak inah, i Topa gimna thuakna pen eite nopna ding ahih man inah singlamteh tung bek panin gimthuakna a kipan hi lo inah, tuni tuhun inah amah a kipanpan khinta hi. Nang le kei a dingin i Topa hong thuakna pen thuneu lo hi. Tua ahih man inah i nu i pate a zani nih pen ni bangzah ni ta guai Kawlgamten? July 19 ni. July 19 ni-ah Bogyoke Aung San te kiphawk mahmah hi. A diakdiak Bogyoke Aung San kiphawk mahmah inah, a yang Bogyoke Aung San i phawk tak ciang inah dahna tawh i phawk ngei hia? Phawk ngei lo hi hang. Amah om nawn lo hang inah lungdamna tawh phawk hi hang. Bang hang lungdam? Kawlgam buppi a ding a kipiakkhiatna, a nuntakna buppi hong piak man inah, man nei tak inah tua ni pen zahtakna le lungdamna tawh zang hi hang. Tua bangmah in i Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai ni, nang le kei a dingin hong gupkhiat ni, leipi vanpi bawlin a bawlsan nite khate a et ngam loh ni, tua ni pen Good Friday kici inah, tua ni i Topa khephung tungkhawm ding hang a, ama i manphatna nang a dingin nungzuite kiangah, "No ve kei kua hong ci na hi vuam?" ci. Topa inah, "Nang tektekin Jesu pen na bang, na kua ci na hiam?" cih pen aman lunglut mahmah hi maw. Mangkangten it mahmah hi. Aw, mivomten Jesu pen it mahmah hi cih pen Topa lungkim a, Jesu lungdam a ahi zong a tel nop penpen, hong dot nop penpen bel, "Pa Mung, nang kei kua hong ci na hia? Mivomten kei tua zah hong um, mikangten kei tua zah hong um, nungzuiten kei tua zah hong thei. Tua leh nang kei kua hong ci a? Nang kei pen nang a dingin bangzah inah manpha ka hiam?" cih pen i Topa theih nop khat hi. Halleluiah. Tua ahih man hih kal sung pen na ngaihsutna, na lungsim, na kha pumpi pen nidang tawh kibang lo deuh khatin i Topa hun na piak hun Topa in hisak ta hen. Na sungtumna, na pusuahna, na semte zong i vaikuanna ah i mehkan kawmin thudang ladang i buaipih tam peuhmah e. Leitungah a busy lo kuamah om lo. Kei bang ding a phone pai cih tak hang pai. Kei la ka sermon ding en nuam ka hih ciang dawng vet lo. Koih lian. Tua khit tak ciangah kong pusuah khit tak ciang ka dawn leh, "Sia, sawtpi tak ngak ing ei. Ko zong vai dang nei ka hih ciang vua ko biakinn ah, biakinn nuai ah ngak ing ei," ci. "Aw, minute 3 khawngin hong tung pen ding ei," ci inah mate. I vekpi a busy vive, vive hi hang. I buaipih ding tam hi leitungah. Ahi zong tuate sungah, hih kal sung inah, hih hun sung inah Topa nang le kei tung pan hong lunggulh mahmah pen nidang tawh a kibang lo deuh khat inah, i nuntakna i room sungah, i lungtang roomte sungah amah i koih hiam maw? Halleluiah. Tua dingin Topa in mimal khat kim a thain thupha hong pia ta hen. Ahih leh tu sun inah zong dena khangnote zaksakna om mah bang inah khai mate. Thu i ngetsak ahi a pianna pa Reverend Thang Tuan Mung maw, inah hong nusia. Leitung lam pan hong nusia, Pasian muhna pan inah Pasian amah tawh tawldam ding a nuntakna hong laksak. A mi siangthote sihna pen Pasian muhna pan manpha hi. Thu-um mite pen leitung mite muhna bek a thupisakte hi lo hang a, i kim i pam a mite muhna bek a thupisak hi lo hang a, Pasian muhna a thupisakte hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciangin a mi siangthote sihna pen Topa muhna ah manpha hi mawk ahih man inah, a dahkap khitui luang khempeuh khai ahi zong inah, mimal khat kim Topa Pasian Kha Siangtho inah Pasian muh bangin a mu thei ding le Pasian ngaihsutna lampang a ngaihsun thei ding inah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai leh tuni ka gen nop pen, i Topa Jesu inah singlamteh tung pan kam nunung hong gen inah, tuate lakah singlamteh tung pan Jesu kam nunung sagih ci inah thulu kong pia maw? Bangci hi? Singlamteh tung pan Jesu bangci? Kam nunung sagih. Danin kikhawm nung pai dingin nute pate bangin ah khop kung ciah ciangin ah lupna na bawl khol in mate. Inn lam bang le phawk an na pia in ci-in ah nai 3 bekbek biakinn ah hun i zat sung ding zong inn lamah omte tungah thu kivaikhak tangtang in ah inn i tun tak ciangin ah tua i gen thute pen thupi kisa in ah kikan kik hi maw? Tua pen hun tomno sunga ding bek hi. Jesu in ah leitungah a khangno hun khempeuh hong zang in ah lungdamna thu hong tangko in Pa Pasian i sawlna mang in ah laibu ka simkhakna khat ah Joseph Prince bang ci a hiam cih leh, Pasian Tapa Jesu pen Pasian bang bekin leitung pai hi leh nang le kei i gumpa suak thei lo ding hi ci. Bang hiam cih leh Pasian si cih bang om thei lo ahih manin. A hiang Pasian Tapa hi napi in ah mihing bangin mihing hong suak in ah, mihing hong suak in ah tua mihing ahihna tawh nang le kei mawhna siampi lian pente sep hong sem in ah, ama tungah i mawhna i khialhna khempeuh kisuan in ah, aman singlamteh tungah hong kilhcipsak, hong phiatsak in ah hong beisak hi. Tua in ah eite adingin leitung hong paina ama mission pen a kicing suak thei ta hi mate. Tua ahih manin ah Jesu in singlamteh tung panin ah a paukhiat kammal sagihte tungtawnin lutuamte ading thupi lo mai thei. Bang hang? Amau um lo ahih cianga. Buddhist-te ading thupi lo mai thei. Bang hang? Amau tawh kisai khakna a nei lo bangah amau ngaihsun ahih manin. A hiang nang le kei in ah a nung i zuih Jesu ahih manin ah aman a hun nunung sunga singlamteh tungah kammal sagih hong paukhiatte pen tuni dongin nang le kei adingin man nei in ah thu tampi tak hong hilh in, i Khristian nuntakna sungah i nuntakna a kicin zawk nading, a kip zawk nading le ama sungah i kip zawk nadingin ah hih thute in ah manpha mahmah hi ci-in ah a masa in kong gen nuam hi. Khai le a masa pen ah i gen nuam hi a, kua tengin Jesu in singlamteh tungah hong gen kammal sagih i vekpi a Sunday school panah i theihtheihsa hi in ah i gen sin dia. Khat in gen sin vua leh kammal khat bang. A zozo hi, i vekpi a zozo hi ci ni leh. A zozo hi. Tua khit tak ciang bang om lai ding? Bang e? Khai no. Pa aw, bang ci ta? Amaute mawhna na maisak in. Tua a kampau khempeuh pen kei danin coat hoih pen ei. Bang a ka coat min pen HLA mate. HLA. HLA sai na pau ciang na check vo maw? HLA coat hoih mahmah, a khui dan zong a nuam, a liangbo khawng a man zaw deuh. Mate. Khai note a Joseph Mangte a bel koi pan a leu hiam thei khang mate. Hi na. Tua silh khiukheu sa nuamsa mahmah sa a pau hi lo in ah, khepek liuleu sa a coffee lim mahmah khawng a dawn kawm sa a pau hi lo in, an lim mahmah kilui in ah sabuai ah tu liuleu sa gilvah sa khawng ah a pau au au hi lo in ah, nang le kei a dingin tangguakin singlamteh tungah kikhai in ah, zumna daihna thuakin a pang kibengin cil kiphih in ah, kuaman a en nuam loin, hei, hih pa cin a lu a peisan laitak, mi khempeuh in amah a nawlkhin laitaka nang le kei a dingin ah mate, a thuak laitaka a gen kammal hi mawk hi. Tua ahih manin na makhatna Siamah Cing Nun gen in a bang hi ta, man khin ta hi. A zozo hi. Khai Nun gen bang hi ta, Pa aw, amaute a sep uh thei lo hi. Amaute mawhna maisak in. Singlamteh tung pan gen. Tua khit ciang bang om lai? Gen lai. Ha? Ka dangtak hi, Siamah Cingpi in ah. Ka dangtak hi, vekin ci khawm ni. Ka dangtak hi, Jesu in a singlamteh tungah nang le kei a dingin a thuak laitaka a kammalte hi. Na phawk in tua pen na lungngai in hoihtak ngaihsun in. Tuni hi a sa gen hi lo hi. Ka dangtak ei, coffee ai khan bawl pak vo ci hi lo. 7-Eleven ah a vot penpen mate. Sia Lian Bawi duh namte cihte hi lo ahi ve. Ka dangtak hi. A keu mahmahna munah. Tua khit ciang bang om lai? Gen ziahziah. A zozo hi kigen khin. A zozo kigen khin, tua khit tak ciang a mawhna uh maisak in, tua khit tak ciangin ah ka dangtak hi. Bang khawng om lai ta? Na Lai Siangtho theih teng na khon ziahziah ve. Bang om lai? Hong nusia na hiam, ka Pasian, ka Pasian aw. Jesu in mundang thu a nget tak ciang bang thu, bang ci nget ei ta? Pa aw ci maw, ka Pasian ci? Pa aw ci-in a thu ngen hi. Mundang a thu a nget ciang Pa ta bangin kiho hi. Singlamteh tungah ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong nusia na hiam? Pa Pu mu pak e, Pa Pu na khut lam sin. My good friend. Pa Pu kha vei khut bengna tawh muak niang, kihel lo sawt lo mahmah. Pa Pu Topa'n thupha pia ta hen. Na sia lua, Jesu it pa hi ei. Halleluiah. Lettama siam cih taka siam lei khawng lam ziahziah thei mate. Nipi ni dong tam suak lo dia maw, Pa Pu, Nipi ni kimu ni. Bang om lai tua khit tak ciangin ah, ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong taisan, ahih kei leh kei hong nusia? Hei. Tua hi ciang bang om lai ta guai? 4 hi pan. Bang om lai? Ngaihsun, i vekpi in ah tuat khawm ning a ngei. I lungsim sungah i koih theih nadingin maw? Bang om lai? Singlamteh tungah a khuadak suk ciang kua hong mu ei ta? Kua mu ei ta? Nungzuite lakah a bilkhawh satkhia ziahziahte pawl a om lai hia? Om nawn lo. Singlamteh phungah kua mu nungzuite lakah? John. A it mahmah John mate. John mu in ah, John a muh lian leh John bek mu lo in ah kua mu lai ta? A nu Mary, leitung a pianna a nute mu in ah, a nu naute khawng mu in ah, a nu kiangah bang ci ei ta? Nu aw, hiah na tapa Johan om hi. Johan aw, tua lai munah na nu om hi ci mate. Bangzah pha ta tua teng? 5 pha ta in ah leh. Tua khit tak ciang singlamteh tung, no Korea ka khawng en en buang dingin mate. Jesu ka na ngaihsun sin ve vua mate. Yatpute khawng kua teng kihel? Kua teng om? Singlamteh tungah, singlamteh bangzah om ei ta, Calvary mual tungah? Singlamteh thum om, a laizangah kua kikhai? A nawl le a nawl ah kua kikhai? Mimawhte, misuamte, mithatte, gutate kikhai. Tua hi leh a langkhat pa kiangah Jesu in a gen kammal na thei lai hia leh? Bang ei ta? Tuni-in bangci, nang tawh Paradise ah bangci i omkhawm ding hi. Tua khit tak ciang khat om lai. 6 pha ta in ah leh. 6 pha ta maw taw, a tawpna khat om lai. Bang om lai ta? Siamah Cingpi man lua, na sia lua. A tawpna ah, a tung lamah, ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong nusia, hong taisan hiam ci-in ah. Tua sagih teng bek lakah zong a nuai penpen ah a tawpna ah bang ci ei ta? Pa aw, bang ci ei ta? Pa aw, nangma khut sungah bangci ka kha kong ap hi. Siam luang ei, vekpi in khut beng kipahtawi khawm ni ei guai. Amen. Na nuntakna, ka nuntakna sungah i bilkha hong gingging ding pen Jesu kammal hi. Halleluiah. I veng i pamte khawng i hong kona, hong neubawlna, ahih kei leh hong thusim lohna kammal khawng a ciamtehteh dingin Topa'n hong phal lo hi. Pasian kammal, Pasian thuciam, Jesu Khazih hong itna kammal, nang a ding a thuaknate khawng i mitkha ah video bang pai ziahziah, hong pai dandan ni a Topa hong deih ve. Halleluiah. Korea ka khawng en bang lak leng i mang khawng kizom thei ven maw? Kal kikap ta didididid cih khawng, tua khit tak ciangin ah PUBG uk mahmahte khawng bang. Hei, biakinn sung nangawn ah khawl thei lo pawlkhat om lai ding ahi ve mate. Tuate khawng bang na i mang nangawn ah kimang mat kha ding ahi ve. Topa'n hong deih pen amah hong itna, amah hong sepsakna, a nang le kei a ding hong kipiakkhiatna ding a masa i gen. Kei nang a dingin manpha ka hi aw. Halleluiah. Kei nang a dingin mi manpha ka hi ci-in ah, second sim, minute sim, nai sim in ah i Topa Jesu hong phawksak nuam den hi. Tua mah bang nek khawm hong nek tak ciangin ah zong kei nong phawk nadingun ci tangtang hi. Ko neu lai-in ah singlamteh lamzuih ni, Good Friday ni khawng, i puandum khawng tawh kipan biakinn ah sihdak kisatin deng kicin ah mate, lipkhap huai theithei khawngin kia, tua zong thupi hi, Jesu i phawkna mah hi mate. Ahi zong Jesu nong phawksak nop penpen bel, nekkhawm na nek sial un, ka sisan hanga na ngah uh thuphate, ka thuakna hanga na ngah uh thuphate, A sisan hanga nuntak tawntungna phawk hamtang ding. A liamma hanga damnate phawk hamtang ding. Gethsemane huan ah nang le kei a dingin lungsim kitamkham zah dongin lunggimna, sinkhamna hong thuaksakna hangin ei vaite ei mahmah in tuattuat khaikhai nawn lo ding, i vai khempeuh Jesu sungah tungsak thei ding. Halleluiah. Ngaihsunsun i mu thei lo lianga ngaihsunsun dia Topan pal lo in ah, na vai khempeuh bangci Topa ap in. Amah muang in, aman hong sem ding hi. Vangik pua gim mite aw bangci, ka kiangah hong pai un. Lungsim tawldamna kong pia ding hi. Ka hakkol puak nuam hi, hong kisin un. Kei kiangah bangci ei ta, na tawl uh dam mahmah ding hi ci. Halleluiah. Tua Jesu ka bei khut beng pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topan hong phawksak nop pen amah nang le kei a ding a manphatna hi zen ve aw. Tuni zong dahna tuak hi hang. Lazarus a si in ah Jesu in ah it mahmah in, a nu a pate uh thu ki-at ngei loin tua tagah teng thum i min ki-at zel hi. Mary te, Martha te, Lazarus te min ki-at zel napi in a thupi mahmah bel Jesu tawh amau tangthu at khawm. Halleluiah. A inn vuah Jesu giak zel. Nung in ah Sia David in ah Palm Sunday nisuh nipi ni in ah Jesu kua khua ei ta, Jerusalem lampi ah mate, gualzawhna tawh a lutna a kimuak ziahziahna Lai Siangtho sim kha ding hi teh. A ban na sim suak lecin a kidawn ziahziah khit tak ciang biakinn khuapi sung hong lut in ah koi teng hong pai hiam cih leh, Jerusalem biakinnpi sung hong pai in ah khuadak hiauhiau lawmte in hih biakinn a bang teng hih mawk hiam? Tuhun bang hi leh hih ZCA pawlpite in bang tak hiam a sep uh? Busy hi den kei mate, buai hi den kei peuh maw taw, bang teng sem hi mawk hiam ci-in ah biakinn teng hong en kawikawi in ah a sep ding thei khinkhian in ah tua ciangin paisuak in ah Jerusalem a tam lo mawk ahi ve. Koi ah tam hiam cih leh Mary le Martha te, Lazarus te kiang tam hi. Tua hi tak ciangah Lazarus a sih tak ciangin ah Jesu kap hi cih Johan a lian 11 a neu 37na sungah Jesu a kahna mate a Lai Siangtho sim kha hi hang. Tuni in Jesu in i dahnate hong dahpih hi. Halleluiah. I thuaknate hong thuakpih hi. Kei hong um mite a si hangin nungta kik ding hi. I Topan a kammal pen hua pek a dingah i up mah banga tuni mahmah a dinga zong tua kammalte umin i nuntak ding Jesu in hong deihsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni a i phawk theih dingin ah hih teng hong pulak suk pak hing in ah, a tomcik khat hun la lai ni in ah, na lungnga in, hih kammalte lungnga in. Tua kal sung kal siangtho a ci zong om hi pawlkhatte in ah. Pawlkhatte antan hun, satan hun ci-in ah amau pumpi kigentheih bawlin, tuate bel ei kizawh dan tek hi maw taw. An gilvah tak i ne phial zongin gilvah kawmin zong i Topa i phawk theih ding zong a thupi hi veve hi maw taw. Tua bangmah in ah gil kialsak in ci le sa gimsak tawlsak in ah i deihna thupi hi. Nungkal a Lai Siangtho Bible study zingsang a kipiakna om mah bangin, an nete in ah a ne lote zong mawhsak tuan kei ta hen. A nete in ah a ne lote zong, a ne lote a nete, a gawlte in ah a nete, a nete in ah a gawlte mawhsak tuan kei henla, a gawlna thu hoihtak ciantakin tel hen. Halleluiah. I umsia Bible study mate, a nek le zong a nekna hang hoihtakin tel hen. Mi pawlkhatte in ni khat a manpha deuh banga ngaihsun. Mi pawlkhatte in ni khat pen a manpha lo deuh a ngaihsun, a thupi lo deuh banga ngaihsun. A thupi diak a ngaihsunte in zong thupi a sakna thu hoihtak tel cian henla. Maw taw, a tang lote in zong thupi a tan lohna a hang kitel takin ah amau mah in tel cian hen ci. Tuni in ah hih hun sungin ah i deih i bulpi penpen bel i gilvah ta leh, maw taw, i gilkial ta leh, i taksa pumpi gimsak ta leng, a nuam pen hun in zang ta leng, a nuam pen a na zat theih. Tuni in ah aircon sung i tut hithiat theihna zong i Topa in thuaknate hang mah hi. Halleluiah. Tua bangmah a nang le nang kigentheisak tawm in ah Topa thuakna, Topa lungtang. Dena, hiah, Sia Joseph Mangmang ci bia. Lang makaih mah bangin mate, nisimin nang tawh ka kisut zawk sem nadingin hong makaih in cin ngenngen na hih tak cianga, ki-ap ap hih tak cianga Jesu tawh kisutna pen man piak kul ahih manin, khat veivei gilvah den tawh amah tawh kisun zo lo mai thei. Lungdamna bek tawh amah tawh kisun zo lo mai thei. Hiah siapa tawh tha na kipia zel in ah ka tutkhop khak uh tak ciang, hiah i siapa maw, Leadership Secret from Jesus cih laibu khat om ahi ve maw. makai sinna Jesu kiang pan cih. Siapa na sim, siapa zong tua ken zong na sim ngeng ci-in ah. Ken siapa ka thapiakna ah, nang pen Jesu dan hi teh. Tua laibu sungah, Jesus network with all kinds of people kici ahi ve, a thulu a maw. Jesu hun lai-in ah online om nai lo, media om nai lo, wifi te om nai lo hi, hi mah ta leh. Jesu pen amah minam cin, a niam a sang, a hau a zawng, mi khempeuh tawh aman network nei. A taktak aman smartphone tawi lo. Amau i network pen maitang kimu kituah hi ngiat ahi ve. Jacob tuikhuk khawngah, mawte, Samarian numeinu khawng tawh kimu. I siapa bang tun tua dan tawh mi tampi tak tawh kimu kha ding ahi ve maw. Jesu nungzuite, Jesu tawh i kisut semsem nading pen lungdamna, lawhcinna, daupai gualzawhna bekin hong kisunsak lo kha ding a, lawhcing lo na kisakna, lawhsam na kisak ni tektek hoih takin ah i Topa thuakna na lungngai thei lecin amah tawh na kisutna lampi Topa in hong suaksak ding hi. Halleluiah. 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 Tua ciang Topa sungah i thuak gentheihnate maw, ko pastorte ko hong kipahtawina bek, an lim hong kipiakna bekin Jesu tawh kisut ding pan khat veve hong khaktan hi zaw lai hi. Nung lungdam mahmah, ka puansilhte hong kileisak. Tun kei bangin, hua, i kum thak cianga mate, i birthday, pawlpi birthday thawhkik ni bang pen coat thak liklek a silh ding a lawp lua ka hi ve. Silh ding hi mawk ahi, letsong hong leng ciaiciai mate. Pasian in a mite mah zang. Ahi hang a tamzaw maw, Jesu tawh i kisutna taktak hong piang pen i khuk khawng hong kham ciang hi ei. Topa in a tate a thakin hopih ta hen. Nang gel bangin hong pian loh tak ciang, laisak mah banga kan zawh lo a ka ngaihsutte i cih khawng ciang, pal zawh lo a ka ngaihsutte, tua bangte khawng hong om tak ciangin ei tha tawh zo lo, ei pilna tawh zo lo, i sum in cin lo, i pawlpi lawpna, i pawlpi kipiak zawhna, i thahatnate in cin lo. Ahi zong Topa in ama a hong kisik tak ciang, tua lai munah amah tawh kisutna lesson tampi Topa in hong pia hi zaw hi. Halleluiah. I Topa Jesu in singlamteh tawh a thuakna hangin nang zong tuni a na thuakna, hun beisa na thuakna, Malaysia gam sung na thuakna, na gilkial, na dangtakna, ahih kei leh sum le pai na giautauna, na boss te hong simmawhna, na lawm na gualte hong khemkhakna khawng om leh, tuni-in a mi mudah kei inla, i Topa Jesu min tawh amah tawh na kisut semsemna a suak thei dingin a Topa in hong khapilsak ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciangin dena laisak mah bangin ah, To Jesu lim le mel ka sut zawk sem nadingin nisimin ah mate hong makaih in. Efesa lian 2 a neu 8na 9na sungah hehpihna hangah upna tawh hotkhiatte hi uh teh. Na tha lo hi lo hi. Na kisaktheih nading uh a hang khat zong om lo hi. Ahi zongin a nuai-ah 10na i sim tak ciangin ah, eite hong bawlpa pen Pasian ahih manin, Jesu Khazih tawh i kipawl khit tak ciangin na hoih a sem dingah eite pen tatkhiatte hi hang ci. Halleluiah. Na hoih i sep man, thukham i zuih mana hong kihonkhia hi lo napi-in, na hoih a sem ding, thukham a zui ding, Pasian a it ding, midangte ading phattuamna a bawl ding, a tom mahmah in gen leng Jesu tawh a kisun dingah tatkhiatte hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciang Jesu tawh kisutna bel pianthak khit, up ziau tawh piang ziau cih dan hi lo in ah, upna tawh Pasian tawh i kipawl theih khit tak ciangin ah, kal tampi tak i mai-ah om in ah, pai cih tak mah i pai ding hi. Halleluiah. Khristiante nuntakna pen bang ci ta, la kisakna ah khawl hi lo, bang ci ta, pai, khawl om lo. Na khawl khak leh nang pen a nungtolh hi khin ta hi teh. Tua hi tak ciang khawl man ding om lo a, a pai hi hang. Pai, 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 a tawpna ah mi siangthote in puanpak silhsa hong ngakna mun a zuan hi hang. Zangkong Lai Siangtho sang ka kah lai-un siatna tuak misi khat a om nak leh Ziway ah ka lasak den khat uh om in ah, a pai masa mi siangthote nuntakna lukhu khusa in leitungah om lai thu-um mite hong ngak in, amaute in hong ngaklah mahmah uh hi. Tua ahih manin eite pen a khawl man dingte hi lo hi hang. Pasian nasemte, Pasian adingah kalsuante ahih manin, i tupna, i sawmna gamlam manawh a, a paipai i hih manin a khawl thei dingte hi lo hi hang ci. Halleluiah. Le Jesu tawh kisutna cih pen hun bek ta cih om lo in ah, bang hun tak ciangah hong hun ding hiam cih leh, Jesu khutma pawnte i lawn tak ciang, Tua tak ciang amah tawh kisun taktak pan ding. Halleluiah. Ahi zongin ah leitungah i dam sungin ah amah tawh kisut ding pen i vekpi ah i maban hi cih tua zong kigen nuam hang. Khai leh a masa penin den a i gen teng hong gualsuk ing in ah, bang pan hong gualsuk ka hiam cih leh, i thulu pen singlamteh tung pan Jesu kam nunung sagih. Khatvei ci khawm sin dia. Singlamteh tung pan Jesu kam nunung sagih. Kammal lom li kigawm, singlamteh tung pan khat, Jesu nih, kam nunung thum, sagih li. Lai Siangtho khong lot ngah ciatciat kei leng, tom mahmah tawh kibang in a thukna kitel lo mate. A thuk taktakna i tel nop leh a khilkhil in, a malmal in lakhia in ah, hoih takin ah lungngai lehang a thukna kithei hi. Tua i thulu zong hoih tak nang lungngai lecin, singlamteh tungah Jesu kam nunung sagih. Nambat khatna, a mawhna uh maisak in ci. Amah thatin amah mawhsakin a singlamteh tungah khai in ah, a khut le a khete a siktukilh tawh kilhin, a lu ah linglukhu khusakin, teipi tawh dawtin, a pang bengin, cilpih in ah a nungngatsan amah a thatte tungah singlamteh tung panin khuadak sukkawmsa in ah, Pa aw, a muhna mite a muh tak ciang hehna kibehlap loin, thuhkik nopna kibehlap loin, hehpihna gahkhia mawk hi. Halleluiah. Eite pen Jesu tawh a kisun dingte hi hang. Amen. Midangte tungah thuhkikna, a sia lamah thukkik dinga a gah dinga Topa hong deih lo a, a theih loh man ahi ve, a tel nai loh man ahi ve na cih theih leh, tua mite na muhna tungtawnin amau bek mu nawn loin tunglam na ngat toh tak ciang, Pa aw, amaute a sep uh thei lo hi, a mawhna uh na maisak in ci. Halleluiah. A tomtakin i hunte pai ahih manin a gen ni. Khristiante pen i Topa Jesu in singlamteh tungah ei a ding nuntakna hong lak khinta. Mawh maisak dingte hi hang. Halleluiah. Hong thum man, hong thum ciangciang ngak lo hi aman. Thumna tang a thei lo, a nuai pana koici khelbawl theih lai ding cih a ngaihsun, amah a galbawlte a dingin, Pa aw, amaute mawhna na maisak in. Amaute bek hi kei, leitung buppi mawhna pua hi. Isaiah lian 53 a neu 6na ah, Pa Pasian eite mawhna khempeuh ama tungah suan hi ci hi. Tua ahih manin mawh nei lo Jesu pen mawh nei kisuaksak in, singlamteh tungah aman i mawhna khempeuh suphiat in ah kilhcipin beisak hi. Kolosa a lian 2 a neu 14, 14na sungah eite a dingah a hoih lo i mawhna kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah hong kilhcipsak. Halleluiah. Hong phiatsak, tuate khempeuh beisak khinta. Tua hi tak ciangah aman mawhmaina thu singlamteh tung pan hong lak hi. Tomtakin gensuk ni. Nihna, tuni-in Paradis ah kei tawh na omkhawm ding hi. Halleluiah. Nak thupi mahmah, tuni-in Paradis ah kei tawh na omkhawm ding hi. Kua tungah ci ei ta, na ci mah bangin, mithatpa, misuampa tungah ci hi. Jesu pen network with all kinds of people i cih mah bangin mate. Dena a mawhna maisak cihte pen hih khawngah bawk tampipi a suangte ahi ve. Ama muhsuk mate. Mipilte, siampi liante ahi ve. Jerusalem ten milian a muan mahmah mite uh ahi ve. A khuasung makaite uh ahi ve. A minam sung uh, a gam sung uh a thubuai khat om leh amau tuate lotdaw bangah koih in, tuate vaihawm bangbanga a nungta uh ahi ve. Tua tak ciang tuate in a cih nak leh mipite in zui lianlian. Tua ciang awng ziahziah mate. Barabbas in khahkhia in, singlamteh tungah Jesu that in, hi mawk ahi ve. Singlamteh tungah that in, crucify him ci-a mipite a awngsak ziahziahte pen tua siampi liante khawng hi. Tuate khawng singlamteh phungah om zihziah ahi ve. Tuate a muh tak ciang aman amaute mawhna maisak in ci. Halleluiah. Barabbas kilot, mawh neipa kikhahkhia in ah, mawh nei lo Jesu pen singlamteh tungah kilhcip in ci-in, a thei lote in ah Pasian kammal a tangtun nadingin a ki-awngawng nei mawk hi. Topa in a thakin mimal khat kim hopih ta hen. Tua tak ciang tua bangmah mimawhpa, a langkhat lamah pa, a langkhat lamah pa pen Pasian tapa taktak na hih leh ci-in ah proof ngen hi. I Lai Siangtho sungah Judah mite in na lamdang ngen den a up nadingun, a upna buam tak ciang na lamdang lak in ci den Jesu kiangah. A Greek mite in pen bang ci hiam cih leh pilna tawh tua dan a hong lak o. Kei theih dih ten cia bang hi leh hoih tang tuat suk phot o cih dan a amau ngen den uh hi ci. Ahi hang Topa pen kuate tawh lungdam hiam cih leh a um mite tawh lungdam. Halleluiah. Ka muh phot mateng, Thomas in ah a khutvangte, a mapawnte ah ka khut ka khum mateng um kei ning ci ahi ve. Na vak thap kha zel mate. Jesu a thawhkik khit tak ciang nungzuite tawh kilak zel napi in Thomas na om lo pahpah. A lawmte in i Topa thokik khin hi, ko mu khin hi ung, lawng khin hi ung ci-in gen ta leh a khut mapawnte ah ka khum mateng um kei ning ci teltal mate. Ahi hang Jesu in ah mu lo napi in a umte tungah lungdamna lianzaw hi ci. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah hih lai munah mimawh mahmah pa in ah zong kam khat bekbek tawh na gam na tun tak ciang kei hong mangngilh ken ci. A khat pan bel Pasian tapa taktak na hih leh hong lak phot, tua khit tak ciang hong um ding a ci ahi ve. Ahi hang Jesu in dawng maw dawng lo? Dawng vet lo, dawng lo ci vo leh. Dawn loh pen Jesu in singlamteh tung pan hong hilh maw hong hilh lo? Dawn suausuau den pen gualzawhna hi zenzen lo a, lawhcin daupaina hi lo a, amah tawh kisai lo pawlkhat pen koih lel ahi ve Jesu in. Pasian tapa taktak na hih leh cici in ah pelpal ve cin, thei kei taktakte ci vet lo ahi ve Jesu in. Koih hithiat lel. Ahi hang ama lungtang a lawng kha paukhia lo thei lo dingah a bawl kammal bel Pasian tapa hi teh, nang mawh nei lo hi teh. Tua ci paupih ken, amah pen ama mawhna hang a si lo hi. Ei pen ei mawhna hang a hong kikhai hi. Amah pen ama mawhna hang a si lo hi. Jesu na gam na tun tak ciang kei hong mangngilh ken. Kiniamkhiatna tawh Jesu samin, Jesu a zuan mite aw pen Topan zaknopsa hi. Halleluiah. Hong paukhia pah lian mawk ahi ve. Ei leng bel a nihna pen bel pautaksa lo mai thei mate. Kilawm kei teh, kul kei ci dingin a masa pen ahi ve, kei bang ka dawn nop pen maw. Bang, i manna hi ven mate, Pasian tapa hi lua kisa vantung pana kikumsuk a, Bethlehem khua kipiang a mate. Teng cici teitei lai maw taw. Dawn nop huai mahmah. Jesu in pen bel pau lo phun lo in a dawng hi. Halleluiah. Pau lo phun lo in khat veivei a dawng thei dingin Topan thupha pia ta hen. Thupi sa ka hi ve. Ahi a nihna pen thangah huai mahmah. A lungtang a sukha pen. Kei lam hong ngah un la, hotkhiatna ngah un. A ut khempeuh hong pai un. A ut khempeuh hong dawn un ci-in ah Jesu in hong sam a. Tua mah bangin singlamteh tung panin ah Jesu aw, na gam na tun tak ciang kei hong mangngilh ken cih tom mahmah thungetna Jesu in zaknopsa mawk ahih tak ciangin a kam kihong pah lian mawk hi. Dawng pah lian mawk hi. Halleluiah. Inah a thumna ah, nu aw, tua lai-ah na tapa om hi. Na nu tua lai-ah om hi. Media ten Lai Siangtho tang suaksak man kei mate. A ciamteh nuamnuam le Lai Siangtho tang pia pak ning ei. A mawhna uh na maisak in. Luka lian 23 a neu 34. Tunin Paradis ah kei tawh na omkhawm ding hi. Luka lian 23 a neu 43. A thumna, nu aw, tua lai-ah na tapa om hi. Tua lai-ah na nu om hi, ci aman hong paukhia leuleu. A it mahmah nungzuipa mu hi. Den a i gen mah banga Peter te pawl inah mate, singlamteh phung dong na zui lo mawk uh hi leh kilawm hi. Ahi zonginah itna i cih a thupit dan. Itna i cih in a thupit dan. Na itte nungzui zo ding hi ci ei, nungak tangvalte. Topa thakin hopih ta hen. Itna in nang hong kai zo ding ei nei. Na itte omna, duh-omna le ngaih-omna ci ei ve maw, khangluiten. Ngai cih pen it cihna ahi ve. Biakinn khawng nuamsa, thungetna khawng nuamsa cih pen a khiatna khat om khinkhian ahi ve. Biakpiakna khawng cim thei lo, hawmthawh den, om le nuamsa semsem cih pen a kikholhpihpa tawh kizopna tawh kisai ve. Halleluiah. Khat tawh kisai hi kik e. Singlamteh phung dong a zui zo om. Sia Pau le Mung in bel, i siapa Sia Pau le Mung in gen zel mate, mualtung khawng a paipih tuam khawng na om. Peter te, James te pawlkhat a level kibang lo. A tuamtuam a tuate tungah a gen pen nungzui a dang kuate tungah gen het lo cih khawng ahi zong mate. Tampi tak i Lai Siangtho pen cilngil taka hih ding tam cih tanga na tam. Tua le singlamteh phung a kua teng khawng na om hi ding ahi a cih khawng video banga ngaihsun leng mate. Ina tampi tak om kha ding. Drama piah ding tenah Lai Siangtho pualam liang bel hong piah daun la mate. Ila Jesu ka khawng i tak cia pawlkhat ten na val lua mate. Lai Siangtho a lua khawng kibehlap gawp thei. Pawlkhat om thei. Ina Lai Siangtho pan i pialkhiat ding Topan hong deih lo hi maw. Hi na iang Lai Siangtho sungah a gensa a tangzai zaw a i tel ciang kitel zaw hi va, halleluiah. Hong itna singlamteh thu khawng pen bel lai mala om thei lo. En zong teci i pankhiat theih lo. I sungah Topan hong guang lel hi, hong gian, hong guan nop ciang. Tua itna nang pen hong kipsak ding hi, halleluiah. Tua itna nang pen singlamteh phung hong tungsak pahpah ding a, Topan ama deihna tan na tun zawh nading a maw, hat venvanna khawng i masa lo. Itna khawng na sawng guang ding ahi ve, halleluiah. Kei tang dingah hong sipa, hong it mahmah na theihte a dingah it nei vet lo ding na hi ve. Tua ciang Jesu a ta pumpi tangial hong kipiakhia cih na sungah a nungta den hi peuh leh, piakhia in, sem gen, kalsuan gen cihte pen a thu neu lua ahi ve. Ana tawh kisawl, ana tawh kisawl theih thu hi lo. Tua itna in i sung hong luah ding a thupi hi, halleluiah. Tua ahih manin hih a tunglamah nambat thum teng pen Jesu in singlamteh tung nangawn pan, Jesus come to serve. Son of Man bang ei ta, ama ading mi na a sepsak ding a hong pai hi loin, midangte ading na sepsak ding a hong pai ci ahi ve. Halleluiah. Ei Jesu nungzuite pen, eite pen servant leadership i cih makai i sepnate ah, ei power a piah dingte hi loin ah, thuneihnate exercise mate a zang dingte hi loin ah, servant leadership i Topa Jesu hong lah makaih nam a makaih dingte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu zong amah pen ama ading mi na a sepsak ding a hong pai hi loin, midangte ading a sepsak ding a hong pai. Nungzuite dam lai mahmah a khete uh na silsak in ah mate, hih singlamteh tung mahmah pan zong hih a tunga thum teng pen mite adinga hong khual mahmah ngaihsun lai hi ta zen ahi ve. Amah it thei nai lote adingin a mawhna uh na maisak in ci. A nihna bang ci ei ta, tunin nang tawh Paradise ah om khawm hi ci. Leitung lam panin a kihhuai penpen, mi thatpa, mi suampa, thahtak zong kisa, singlamteh tawh kikhaipa ahi ve. Samsiattak a kisapa, suangtum tawh denlup zong phadawmsa lai ing. Singlamteh tawh a khai cih pen samsiatna tawh a kisai hi maw taw. Amau Judah ten suangtum tawh denlup zong neu hi maw taw. Tua pa pen ah amau taihuai sungah community lakah ta nawn peuhmah lo. Singlamteh tung bek ama ding mun a om lai pa hi. Ahi hang nang tawh Paradise ah khut tawh a kibawl lo, halleluiah. Mipil nam, misiamte, engineering te lam ahi lo. Pasian khut tawh a kibawl munah omkhawm ni ci Topan. A thumna ah, nu aw, tua lai-ah na tapa om hi. Johan aw, ka nu tua lai-ah om, ci lo in ah, na nu tua lai-ah om hi, ci in ah. Tua ni a kipan singlamteh phungpha a ciah uh tak ciangin ah, nungzuipi Johan in ah Jesu nu ciahpih in ah kem suak hi, amah tawh omkhawm suak hi cih i Lai Siangtho in record hi. Ka gen nop thu in Jesu in singlamteh tung nangawn panin, ute naute, mihing tapa pen mawh nei mite a mawhsak ding hong pai hi lo a, halleluiah. A mawhna panun a honkhia ding a hong pai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Singlamteh tung nangawn a zatlan tawpna penpen nangawn pan mawhsak ta leh kilawm mahmah hi napi in, mawhsak nai loin a mawh mai nading uh ngetsak tangtangin, Pa aw, amaute in thei lo hi. A mawhna uh na maisak ta pen cin hong thumsak a, aw, tunin nang tawh Paradise ah omkhawm ni hi cin mi thatpa tungah, mi suampa tungah a kam khia it het loin genkhia in, khat le khat na ki-it un. Tua lai-ah na nu om hi, tua lai-ah na tapa om hi, ci-in ah mite ading khualna hong vaikhak hi. Tunin Jesu nungzuite tunglam bek tawh kizopna thupisak lo a, i singlamteh pen tunglam tawh kizopna hi a, nambat khatna a phei a pai pen a phei lam tawh kizopna hi. Halleluiah. Paul in ah thukham zuihna hangah diktatna cihte ka nei nawn kei hi. Ka kisaktheihpih kei hi. Tuate kisaktheihpih ding ci leng kei pen Benjamin suan ka hi a, thukham zuihna paubanna khat zong ka nei kei ci. Thukham zui zo lo ci-a ei bel cilphuan kai lianga i gen ding om den ahi ve mate. Kei nuntakna, nang nuntakna zui zo lo lua ahih cianga, Paul in bel thukham zuihna ah paubanna ka nei kei ci ngam ahi ve. Ahi hang thukham zuih zawhna hangah dikngahna cihte ka nei nawn kei ci. Halleluiah. I nuntakna a kilamdang masa penpen ding pen tua thuman thutak i pom ding hi masa hi. Topa in mimal khat kipan thang in thupha hong pia ta hen. Paul zah a na hoih phial zong vantung tung zo lo ding Jesu lo tawh. Thukham zuih zawhna tawh vantung kingah thei ding, diktatna kingah thei ding, ken paubanna nei kei a ci ngam pen khat bekbek ka mu a Paul hi. Ahi hangin tua banga diktatna cihte ka nei nawn kei hi. Ka Topa Jesu hangin, ka Topa Jesu ka upna hangin mihoih a sanna, midik a sanna ka ngahna thu thupi ka sa hi ci. Halleluiah. Tua banga dikna ka ngah khit tak ciang, tua banga sanna i ngah khit tak ciang, vunatna cihte a thupi masa hi nawn lo in ah, midangte itna a thupi hi bek hi ci ahi ve. Halleluiah. Paul uh kammal hi. A tunglam bek thupi lo, a tunglam pen midik, mihoih lopi, midik hong kisanna hi. Singlamteh a tunglam pen a hoih lopi midik a hong kisanna hi. Nang tawh Paradis ah i omkhawm hi. Tua banga midik a sanna a ngah mite a pheilam tawh kizopna. Tua na nu om ei, hoihtak na khoi in aw. Tua na tapa om ei, hoihtak na ki-it diamdiam un aw ci-in ah i Topa in hong vaikhak hi. Topa mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Jesu tawh ka hih nak leh cih bangin ah tangtat ding a Topa hong deih lo hi. Topa tawh ka kizop nak leh peuh ci-in Jesu itte it zo lo, Jesu sante sang zo lo, i khak ding Topa in deih lo hi. Tua lai-ah na nu om hi lo hiam? Tua lai-ah na tapa om hi lo hiam a cih pen Mary le Johan tung bek a gen hi lo-in, tuni-in ah ZCA pawlpi a kikhawm nang le kei tua hong gen hi pah hi. Halleluiah. Tua lai-ah na nu na pa om hi, na sangam u le naute om hi. Halleluiah. Pasian thu paulapin i nu i le pate khawng peuh nungai Lai Siangtho simna zong om mate, Korban Pasian ci ahi na. A nu a pa dingah a piak ding sum le paite pen Korban Pasian ading peuh ci-in ah a khente pen Topa in deih lo ahihna. Nung tuma ni thum khawng i Lai Siangtho, nisim i Lai Siangtho simna sungah pha tektek hi maw. Tua ahih manin ah i patna tawh, i hanciamna tawh Pasian ta a suak hi lo hang a, i upna tawh diktatna i ngah singlamteh a tunglam, tunglam a Jesu i hong sepsakna i upna tawh midik a ngahte pen a pheilam i kizopna sungah midangte a it dingin Topa in hong deih hi. Halleluiah. Tua thu Topa in hong lak hi. Lina ah, tua pen Johan a lian 19, a neu 26 pan 27. Lina ah, bang hangin kei hong nusia na hi hiam? Den a i cih pen a thungetnate ah, Pa aw, hih ka thuak ding hai tawh kipelh thei ding ahih leh, Gethsemane hun a thu a nget lai-in, hih ka dawn ding hai tawh kipelh thei ding hong kipelhsak ta peuh in, ahi zongin ah keima deih bang hi lo, nangma deihna hi ta hen. Halleluiah. Jesu pen Pa deihna kinga den hi. Hih lai munah zong Pa ci nawn lo in ah, ka Pasian, ka Pasian aw, my God, my God ci. Why you forsaken me? Bang hangin ah kei hong pampaih na hiam? Bang hangin ah kei hong nusia na hiam? Ci-in ah, tun bel a tunga thum teng pen mite hong khualna singlamteh tung panin ah a bawlsa mite lah hi hang ei. Amah lo tawh a kipiangsakna khat beek om lo. Johan a lian 1 a neu 1 pan simsuk lecin, kipatna le tawpna nei lo amah hi. Ama nuntakna mahmah tawh hong tatkhiatte hi hang, a sipa tawh hong leite hi hang. Tua bang mite pen hong khual mahmah in ah, hong it mahmah in ah, lina pan bel ama i haksatna hong genkhia ta hi mate. Pa aw, bang hangin ah kei hong taisan na hiam? Ute naute, hih pen Pasian a tapa bang hang a taisan thei ding hiam cih thuktakin ngaihsun lecin, kem sima kigen den pen Jesu mawh nei lo pen bang ci ei ta? Nang le kei tangin bang kisuaksak ei ta? Mawh nei kisuaksak ahi ve. Tua hileh mawhna thaman sihna hi ven. I tungah hong bang mawhna hangah ei pen a si ding. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Isaiah lian 53 a neu 6na sungah Pa Pasian tua mawhnate lakhia in ah kua tua suan ci ei ta? Jesu tungah suan, tua le tun a si ding kua? Jesu hi. Kua hiam thukhen ding, thukhenna thuak ding pen kua hi ei ta? Jesu hi mawk hi. Bang hang? I mawhna khempeuh aman pua mawk hi ven. Mawh nei lo pa pen mawh nei mi kisuaksak hi ven. Amah a sih mateng ei mawh mai nading om lo. Aman samsiatna khempeuh a sukmit mateng tua samsiatna tawh ei kinahvawh den ding, tua sihna tawh kinahvawh den ding ahih man aman tua Pasian i kih, Pasian i zakdah mawhna teng aman pua in. Tua zak ciangah Pasian bang hangin ah ka Pa aw kei hong taisan. Taisan bek hi lo, hong nusia. Forsake, forsaken. Nawlkhin, ham banga nilkhia. A tapa takpi mate. Pasian leitung mite hong it mahmah in a tapa khat bek a piak dongin, hong piakna pen singlamteh tua si dingah hong piak ahi ve. Halleluiah. Tua hangah Philippi a lian 2na sungah Jesu in ah singlamteh tung dongah Pasian thu mang hi cih ki-record sitset hi. Hong pia ziau hi lo, i natna pan hong damsak ziau dingah hong piak hi lo. Khelbaite lamah paisak ziau dingah hong piak hi lo. Tua bek hong piak hi lo. Mittawte vaksak ziau dingah hong piak hi lo. Singlamteh tungah si ngiat dingah hong piak. Halleluiah. I tate pastor ding khawngah i pawlpi mite hong kisapsak angtang mahmah hi ve. I piakkhiat ahih hang angtang mahmah hi ve, bang hang? Pastor ding hi ven. Worship makai ding khawng hi ven. Music director ding khawng hi ven. Kiphak mahmah hi ve. Ka gawh ding un hong ci leh i phal dia? Hamsa mahmah ding ahi ve mate. Johan a lian 3 a neu 16na khawng pen Pasian in hong mawk, hong pia ziau hi lo hi. Nang le kei tang tektek a mawh nei lopi, mawh nei suaksak dingah hong piak hi mawk hi. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua zah dongin nang le kei a dingin hotkhiatna hong gelsak Pasian hotkhiatna pen hih a lian mahmah hotkhiatna thu, thudon lo in om leh mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding? Hell pai ding khempeuh pen tua mawhna hangin hell pai ding hi nawn lo hi. Bang hang? Aman ka mawhna teng lakhia zo. Jesu in lakhia khinin, sorry, Pa Pasian in lakhia khinin ah leitung mi khempeuh i mawhna lakhia hi. Ei teng bek i mawhna hi zenzen lo hi. Eite khempeuh i mawhna ci, Isaiah a lian 53 a neu 6na sungah Pa Pasian eite khempeuh mawhna ama tungah suan. Jesu in singlamteh tungah kilhcip beisak khinta. Thukhenna thuak khinta, sihna thuak khinta, mawhna thaman sihna aman thuak khinta. Tua hi tak ciang nang le kei nuntak theih nading hong piak hi. Tua ahih man hih a lian mahmah hotkhiatna thudon loin i om leh kua teng hell pai lai ding hiam cih leh a thudon lo teng a pai ding hi. A siat luat mana hell pai ding om lo hi. Ute naute, hih thuman thutak pen nakpi takin gen phapha lai ni. Halleluiah. Nang tawh Paradise ah i omkhawm hi ci hi. Leitung mite adingin mi hoih lo hi, mi thatpa hi. Ahi zongin Jesu i dawnnop, kei lam hong en unla hotkhiatna ngah un. Pasian en unla hotkhiatna ngah un. Moses in dalgul khai hi, a en khempeuh in damna ngah hi. Amah bang minam bang dana gamta kampau cih kikan lo hi. Et le et lo, thudon le thudon lo tawh thu a kikhen hi mawk hi, ute naute. Topa thangin hopih ta hen. Vantung zawlte si in a tat ding uh a, vantung mite hong pai uh tak ciang si a muh leh hong paisan ding uh ci hi. Inn sungah kua bang mite om, kua mivom a om maw, mikang om maw, nu le pa zahtak mahmah om maw, zahtak ve lo om maw cihte kikan man lo. Bang bek tawh thu kikhen hiam cih leh sisan bek kian hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua si a muh lian uh tak ciangin paisan a, si om kei leh lut phei uh a, Faro kumpipa tapa nangawn sihna thuakin, kumpi ahih hang ki-ana lo, kimaizah lo, kikihta lo, a tapa kithahsakin, vantung mite pai in ah Elijah in hong gen hi. An buk pang lamah, inn nung lamah, an buk a an huan numei tapa zong kumpipa ki-ana lo mah banga, a genthei penpen meigong nu i tapa zong kithat hi. Bang hang? Si kitat lo ahih tak ciang hi. Topa tate thakin hopih ta hen. Gupngahna, diktanna i cih, ute naute, ei sep hi cia zong kihel peuhmah lo hi. Tunglam tawh kizopna hi. I upna bek Topa in hong kal hi. Halleluiah. Tua hi tak cianga a um lo, a thudon lote, a neu bawlte mawhna, uplohna mawhna pen kimaisak thei lo ahih man thukhenna a thuak pelmawh ding hi. Johan a lian 3 a neu 16na pan simsuk lecin 17, 18na sungah Pasian tapa neihsun um lo ahih manin thukhenna a thuak khin uh ci hi. Gamtat siat mana thu a kikhen hi loin a up loh manin ci hi. Topa in mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Tuni nang le kei up ding i Topa Jesu in singlamteh tung dong nangawnah hong khual mahmah lai-in ah, nang le kei a dingin Pa i samsiatna, ahih kei leh mawhsakna, mawhnei suahsakna, ahih kei leh nusiatna thuak mawk hi. Ka tapa sumpi pen it mahmah hi. Tidan a kipia ding khat om dingin ah, tua tidan kipia ding pa suakta dingin ah, ka tapa tungah tua a muh pen awksak ding ci mawk leh hamsa mahmah ding hi. Topa in nang le kei hong it den zan dan zen pen mawhna thaman sihna a thuak ding, tua muh a awk lai, a awk kim lai pen, i muh awk pen lakhia in ah, Jesu awksak in ah, a it mahmah a tapa pen amah mah in mawhnei mi suaksak hi. Tua zah dongin nang le kei a dingin i Topa in hong itna hong lakkhia in, Jesu mahmah in zong singlamteh tungah nang le kei a dingin a nuntakna hong piakhia. Pa Pasian in nusiatna, taisanna, nawlkhinna thuak hi. I'm forgiven, bang hi ta? Because you are forsaken. Hih kammal a kila hi. Ka Pasian, ka Pasian, bang hangin kei hong nusia na hiam? Ka mawhna hong kimaisak, kei hong kipom theih nadinga Jesu pen singlamteh tungah Pasian in nusia. I'm forgiven because a hang om hi. You are forsaken ci. Amah kipampaih, ei hong kipom hi mawk hi. Halleluiah. Hih thuman thutakte pen i upna tantan i nuntakna daihna nopna hong pia ding a, Jesu manphatna hong tel semsemsak ding a, sisan vangliatna sisan manphatna hong telsak semsem ding. Mate lian 27 a neu 46. Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hang kei hong nusia na hiam? Eloi, Eloi, lama, maita, lama sabakthani ci-in ah, i Topa singlamteh tungah kiko ngaungau hi. Ngana ah, ka dangtak hi, dena i gensa, I'm thirsty, mate. Ka dangtak hi. Tuipi a bawlpa, tuikhuk a bawlpa, suangpi pan tui a phulsak pa in ah ka dangtak hi ci mawk hi. Ute naute, nang le kei a dingin mihing taktak hong suak kei leh a dangtak thei lo ding hi. Nang le kei a dingin mihing taktak hong suakin tua mah bangin tua mihingte mawhna aman pua in, singlamteh tawh i mawhna i samsiatna khempeuh pua ahih manin gimin tawlin, mate, a dangtak mahmah hi. Tu laitaka bom i khakte khawng, thautang i khakte khawng a sih kuan un a nget theih uh pen dangtak hi mawk ahi ve. A sung uah tua liammate hangin a si uh tampi tak a buak tak ciang a sung uh keu, ahih tak ciang a duh mahmah pen tui hi mawk hi, ute naute. A tawpna kikona hi mawk hi. Jesu in nang le kei a ding hong sepsakna pen a tawpkhak haksatna pumpi tungah thuak theih ding natna a kici a tawpkhawk dong aman hong thuaksak ahihna, a dangtakna in zong a thak lam khat pan hong kilangsak ahihna kigen nuam hi hang. Bom i khakte, thautang i khakte zongin ah tui duh a cih leh siavuanten piak ding phal peuhmah lo hi. Tui pia lian ding, lungkim ta dawn ding, amau pen man ding hi lian. Tua pen mihingte nuntakna tua khat ahi na. Tua hi tak ciangin ah hih lai munah i Topa Jesu in dangtak ci hi. Ahi hang bang ci ei ta, kei kong piak tui a dawn mite bang ci ei ta, a dangtak kik ngei nawn lo ding ci. Halleluiah. I Topa khat vei khut bengin pahtawi khawm ni. Amen, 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 amen. Ei diktawmna tawh ahih leh i dangtak den ding a, bang tawh kibang hiam cih leh Adam le Evi in ah mawhna hanga Pasian tawh kikhenin Eden huan pan, Pasian tawh kikhenin ah maizum a muh tak ciang theiteh khui in ah a tung a nuai a kisel uh tak ciang, ka lu sel leng ka taw dawk, ka taw sel leng ka lu dawk, khangluiten mate, kisel zo peuhmah lo, busy lua, manmawh hi den kei kisel a. Amau dawn tawm tui a dawn zah tantan uh a dang uh tak den ding, tak den ding. Ahi hang Jesu hong piak tui a dawnte cikmah hun a dangtak kik ngei nawn lo ding. Halleluiah. Tua tak ciangah Piancil lian 3 neu 21na ah Pasian in Adam le Evi a dingin savun puan bawlsakin amaute a silhsak hi ci. Halleluiah. Tunin i diktanna, i maizum lohna, thuman puanpi i ngah pen hih hoih sa veng aw ci-a kawtsai-ah va pai-ah i silh tawm hi lo a, Topa mahmah in ah hong silhsak diktanna hi. Halleluiah. Hong silhsak diksakna hi, sianthona hi. Bangmah in hong sunawngkai zo lo ding. Tua ama dawn, ama piak tui a dawnte cikmah hun dangtak nawn lo ding. Halleluiah. Mi tampi tak tawh a khial ngei, pasal tamveipi tak a nei nu pen a saih lamah bangzah takin zumhuaina, maineuna om phial taleh, a B saih lamah Jesu piak tui a dawn khit tak ciang zumna, daina, hih khuankhuanna cihte bei ta hi. Halleluiah. Topa piak tui taktak aman dawn khai mawk hi. Topa in tuzan in ah a thakin ah Jesu in ka dangtak hi a cihna tungtawnin nang le kei a ding a tawpkhawk haksatna thuakin, natna satna thuak ahih lam hong kilangsak henla, ama hong piak noptui, ei dangtak nawn loh nading aman dangtakna thuak ahihna zong hi pah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ei dangtak kik ngei nawn loh nadinga aman dangtak tawpkhakna, dangtak tawpkhawk ci ding hi a, a kiteh thei leh mate. Gilkial lua pen khuk khong vei ci ve maw? Dangtak pen bang dan a kigen tam thei khang in ah mate. Dangtak cih ciang tui duh hi, an duh hi lo hi. Dangtak a kicihna le tui duh hi mawk hi. Eite in ah kei kiang pai un. Mate, an phual ang pan tui phual ang pai un, bang ci ei ta? Na ut zahzah uh dawn un, na khamtak un dawn un. Dawn semsem, bei lo semsem. Halleluiah. I Topa in singlamteh tung pan hong luansak ama hehpihna guntui pen a tam dawn semsemte a dingin ah manpha semsem a, bei cih om ngei lo hi. In ah, khai le a man ding hi ta, bang om lai? Nih om lai. Man khin ta hi. Ka dangtak hi cih pen Johan a lian 19 neu 28. Man khin ta hi. Johan a lian 19 neu 30. A zozo hi. I vekpi in man khin ta hi ci sin ni le. A zozo hi. It is finished. A muh pibi. Mawhna in sihna case hong oksak ahi ve hiah. Rom sungah a khial nai lote nangawn mawh hong ci ahi ve. A khial nai lote nangawn zong bang ci ding? Teidan bang lei vekpi a teidan. A khial nai lote nangawn. Nak thuman het lo tawh kibang mate. Ahi hang tua i awh a muhpi pen singlamteh tungah Jesu in a muhpi bi. Na muh pen kiyoh teng khin ta hi. Khayai tayai yong pan. Ei lam bang le Falam bek a om mate khayai nang inah. Muh khat i neih leh Falam a kipai ciatciat yong cheng ci. Kei bang Falam thum vei bang ka pai khit tak ciang inah khualamah ei manna ahih leh zong thu peuhmah bawl kei un ci tangtang kai ve. I manna ahih leh zong zum pai kei un, hoih lo. Hamsa lua, vai tam lua. Tuni pai, puanten khat pua, thai ciang pai kik vo ci. Thai ciang pai, khuazin khat om inah, yong cheng tuan ni ci. Appointment kisot toto, kisot toto ei lah. I khua pana mi cycle kawm khawngah i pai. I tun i zin tun nading zong nei lo mate. Nin vui bang phian, puansa khawngah zum khawngah kikah in. Nitaklam na ngak pak vo ci. Tua maikal tu bang hun in pai kik o khawng ci ziau. Pai kik kitheng toto inah. Kum khat dektak bei. Kal khat khua man ding i sak pen. Bang hang a muh om hi mawk ahih tak cianga. A muh pen a zum pan a kizoh teng matan. A muh nungta mawk ahih tak cianga. A muh lenten tua tungtawn a thu hong khen ding. Tua tungtawn a sem ding mawk ahih tak cianga. A thupi pen a muh a kilakkhiat ding. Tunin nang le kei pen a khial nai lo, a mawh nai lote nangawn zong. Mawhna thaman sihna tua a okte i hih manin Jesu leitung ah hong pai inah a thupi penpen inah tua a muh khempeuh a phiat ding. Halleluiah. Mimawhte a mawhna pan honkhia ding, aman bangci-in honkhia? Sia Lian Bawi a sanggampa mawhna pen Falam ah pai in bangci hotkhiat? Thongsuah va pai inah pai o ci-a kaikhia cih bang om thei lo ahi ve. Amah thongsuah a khia a muh pen zum a hih pa mawhna pen pohmah tua zah hi, ci-a tua a kiciaptehna a phiatkhiat kei leh, tua a muh a beisak kei leh honkhia cih bang om thei lo hi ve. Jesu leitung ah hong pai inah aman koi dan a hong honkhia nang? Kei nang le kei koi bang inah aman a muh, hih a muh pen koi bang a hong lakkhiatsak hiam cih leh, singlamteh tungah a sisan manpha hong buakhia. Halleluiah. Aman eite a dia hoih lo i mawhna kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcip in a beisak hi. A taktak a kikilhcip taktak zaw pen nang le kei mawhna hi. Halleluiah. Kolosa a lian 2 a neu 14, 15na hi. A kikilhcip taktak pen nang le kei mawhna hi. A Lai Siangtho ah hian gen ding hi leng, eite a dia a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh, khayai tayai yong a thong tua tan vei kia ding ci-a a kiciaptehna a muh tuai a muh khempeuh pen mawhna thaman sihna samsiatna hang a tua ci ding ci-a mawh hong kimawhsakna khempeuh singlamteh tungah hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcip inah a beisak ta hi ci. Halleluiah. Beisak khin ta ahih tak ciang sep beh ding om leh a muhpipi ci lo ding hi. Man khin ta hi ci lo ding hi. Zo khin ta hi ci lo ding hi. Ute naute, tunin i up ding kisam hi. Halleluiah. Gen thei zel ing, na ciaptehsak in. I up ding pen the finished work of Jesus Christ on the cross. Jesu i sep khit, koi tengah singlamteh tungah a sep khit pen i up ding pen. Singlamteh tungah Jesu a zawh khitna, a sep khitna um ding. Nambat khat tua tawh, tunglam tawh i kizopna hi. A pheilam tawh i cih bel, dena i cih pen Jesu tawh na kizopna zahzah kei tawh nong kizop kei leh gah na gah thei kei ding Topa hong ci ziau hi. Tom mahmah hi. Kei tawh nong kizop leh gah tampi na gah ding hong ci ahih manin, hia tunglam tawh na kizopna, hoih lopi na hoihna, dik lopi dik a hong kisanna thu pen limci taka na pom tinten lecin na nuntakna hong limci mahmah ding hi. Halleluiah. It tak lote na it zo ding a, huai tak lote na huai zo ding a, maisak dia kilawm vet lote na maisak zo ding a, bang hang? A tunglam tawh na kizopna hong man mahmah hi ven. Nang auchi lot ngei lo hi ve cin. I auchi pen bang hi ta? A hoih lopi a hoih ahi ve. A kilawm lopi dik ahi ve. Roma lian 5na sungah khelhna khat om khit tak ciang mawh hi cih thukhenna kipia a, Ahi zong mawhna tampi tak, khelhna tampi tak a om khit tak ciangin a kilawm lopi mahin dik hi cihna piak khong thupha om hi. Halleluiah. Self righteousness nawn lo inah the righteousness of God. Pasian i dikna taktak ei pen hong kipia hi. Tua ahih maninah tua sepna pen singlamteh tawh man khinta hi. I upna tawh tua pen a ngah a sang hi zen mawk hi a. Halleluiah. Manpha i sa hi a guai. Tuni hi a lian mahmah gupkhiatna thu thudon lon om leh mawhna dan tawh bangci kipelh ding. Ni thum sung kem ah thu ka gen kha a nunginah na sep beh ding uh kong gen a om hia, hong gen un ci-a dong zel ka hi ve. Tua ni thum sung i kisinsakna no sep ding kong gen a om a na pianthak kei uh leh bel tua bel themcik khat kei zong khial hi mai ning. Na sep ding uh kong gen a om hiam? Ci-in ka dong tangtang a. Tua leh nang sep ding a om lo sa-in Jesu in singlamteh tungah a muhpipi man khinta ci ahih leh bang hang um lo, bang hanga um nuam lo, thudon lo, neubawl. Na neubawlna hangin na thudon lohna hell a pai ding na hi ve, ci-inah i gen a. Topa thupha tawh i kem sungah hong kah khempeuh kitel sitset ding ci-in thum vei sitset ka dot a vekpi un hong dawng ngam ahih man ka angtang mahmah hi. Halleluiah. I khitui khawng a luan kei bek ciang, i emotional khawng a om cianga gup a kingah hi zenzen lo a, singlamteh tawh Jesu hong sepsakna khempeuh i up tak cianginah gup a kingah hi zaw hi. Halleluiah. Ko lamah nidangin puandum khawng tawh kipai-in Good Friday ni-in puandum khawng kisin kikap hi biakinn khawngah. Na khitui khempeuh tawh Jesu hehpihhuai na sakna tawh na kahna, ka kahna in gupkhiatna hong ngahsak hi lo a, singlamteh tawh ama sepna, i upna, ka upna, a man khitna, a zawh khitna, a mu khempeuh kizoh teng khin ahihna, ka upna in kei pen midik hong tangsak in vantung kham khuapi hong tunpih. Halleluiah. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Jerusalem nupite aw, kei a ding kah kul kei, kah kul kei. No le na suan na khakte dong na kah ci hi. Emotion tawh kah mawkmawkna, khitui luan mawkmawkna tawh gup a kingah hi lo a, i mawhna phamawh salua, tua ka hih khak, ka nu ka simmawh khak, ka pa ka simmawh khak, ka lawmnu ka lawmpa tawh tua bang ka bawl khak ci-a seihpiat mawhna hanga thanemna, mawhna pen hoih lo sak ciangna tawh gup a kingah hi zenzen lo a, i Topa Jesu singlamteh tungah, aw, tua khempeuh hong puaksak ciang na upna pen kisikkikna man hi. Halleluiah. Kisikkikna man i cih pen change of mind hi zaw hi. Na ngaihsutna, na khelna hi. Kei lam panin tua ci leng tung ding ci tentan kei. Mate, kisikkikna man tak i cih gupngahna dia kisikkikna man pen hoihtakin na kan lecin lungsim kikhelna na hi gige hi. I mindset nakpi taka thupi mahmah hi na. Tua hanga Farisaite tungah note pen a sungah kihhuai mahmah, a tung hankang tawh kibangte leltak na hi uh hi ci. Amaute in Jesu nial den in amau i sepzawhna, hihzawhna bekbek tawh hih inah, tua pen midang khempeuh mimawh a mu kei mawk uh hi. Tunin Topa, Topa, kei hoih zo het lo napi, kei siangtho zo het lo napi, na tapa hangin kei midik a hong pom cih pen kisikkikna man hi zaw hi. Halleluiah. Diktanna, tawntung nuntakna i ngahna dingah kisikkikna man pen tua hi, ute naute. Ahi hang tua na ngah takpi leh nekkhawm nek tak ciangin gen la sa zel hi hang. Mate, ken nang a ding gimna tampi tak kong thuak, zumna khempeuh kong thuak, nang kei a ding bang thuak hong ci hi. It zo lo, mawh maisak zo lo cih Christian life hi. Bang hang maisak zo lo, bang hang a hih teltal kei. Jesu nang a dingah hong kipiakkhiatna nang na sungah nungtasak nawn lo. Tua itna in mun ngah nawn lo. Tua itna in mun hong ngah den peuh leh midangte tungah kei hong um mite sung pan bangci ei ta, nuntakna tui bangci luang ding, phul ding ci ngiat hi. Na up ding pen amah hangin na um photphot o. A mawhpi mah, a cinglopi mah, tel cihtaka hong tel napi inah, hong telsiampa telsiamna na san takpi leh bang hanga midangte sang zo lo ding hi zaw hi. Topa min na ngah ta hen. Halleluiah. Mi bel i kiatpi sung teng bel a nuntakna a vekpi a theih loh man khawng zong hi mai thei dinga. Ahi zonginah tel taktak leng ci-inah, i tel taktak cianginah i ngaihsutna i tankhawh a kiam zong om mai thei ding hi. ZCA pawlpi ah ka lungdam mahmah, kum tampi tak kithuah a, mate, teci khawng i muhmuh lai pen Topa thupha hi. Halleluiah. A neng a tawngah kithei hi hang, innkuan sung i nupa kal a vekpi a kitheihpih lo om nawn lo. Tua khempeuh kitheihpih sam a Topa hoihna i muhkhop theih pen Topa hehpihna thupha hi. Halleluiah. Pasian in bel a vekpi a theih loh khat zong om lo. Tel cihtak mah hong tel. Hih pa citak lo khat vei ciang pai ding in a, Topa, pa hong zuan kik ing, ci zel ding cih nangawn bangzah vei zuan ding cih ei sang tel zaw lai Topa in. A yang telpipi a man, telpipi mah telsiam it zo veve. Halleluiah. Hong it it mai, hong ngai ngai mai Pasian nei hi hang. Khat veivei val lo teh cin, pastor ten mite hilhkhial uh teh cin peuh pawlkhat ten na gen a, na tel taktak loh man na ut banga gamta na hi veleh. Na up kei leh na inn ah hong it mahmah khat om laitakin zu khawng na ut man na dawnsan ngam dia? Hong it mahmah khat na kiang a om laitakin na gamtatna kilamdang pelmawh ding hi. Sum khawng hau mahmah pial ta leh na thupi sim mel lo, na thuhkikna khawng om leh pen na gamtatna hong kilaih pian pah ding ahi ve. I sungah hoih lo om man ahi ve. Ahi na leh itna mantak tawh na it theih khat na kiang hong om laitak pen na kampau zia, na nuntak zia kilamdang ding hi. Pasian hong it mahmahna na tel leh, na tel semsem leh na nuntakna damdam hong kilamdang ding. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin singlamteh tung panin a kammal sagihte a tawpna penpen ah, Pa aw, nangma khut sungah keimah kong ki-ap hi. Halleluiah. I vai khempeuh Jesu khut sung tungsak ni. Halleluiah. Nga na kong ne mo nga lung. Jesu khut sung a tuntak ciang mi tul ngan kham lel mawk hi. A taktak tangval no khat i sunsiah ding bek hi tua. Mi khat bek i gilvah ding pen mi 5000. Pawlkhat ten a tuat tak ciangin 5000 bek pha lo ding a, mate. A zi a tate tawh kituat le 10,000 bang val ding hi. Tua hi tak ciang mi tua zah i khamval paipia 12 bang a val zawhna pen a ton nading mun mantak a tawn. Halleluiah. A tun nading mun mantak a tung. Jesu mahmah zong singlamteh tawh a tawpna penpen ah a sep ding teng man khin ta, a vaikhak ding teng vaikhak khin ta, a gen ding teng a gen khit tak ciangin, Pa aw, na khut sungah, nangma khut sungah keimah kong ki-ap hi, ci-in ah lukun in si hi. I Topa minthanna ngah ta hen. Na nuntakna a nuam pen na tuah hunin, a nuam lo pen na tuah hunin, na lametna khempeuh hong pian ziahziah hunin, na lamet bangin hong piang lo hunin, a thupi dang om kei, nang koi tengah tung, nang kua khut sungah om, koi tengah ki-ap cih pen nakpi takin hong manpha ding hi. Na zu-en vai hong kisot dandan nin, Pasian mah na cih leh thupha tawh hong kizom ding. Halleluiah. Zu-en vaite kizom vet lo, vekpi a lamet beimang. Tuate zong Topa khut sung mah om hi cih telin um in ah, ama khut sung mah, Pa aw, ka innkuan sung maban nangma khut sung om hi. Late number 16na sungah ka ngah ding khempeuh pen Topa nangma khut sung om hi ci hi. Na veng na pamte khut sung om lo. Kumpite khut sung om lo. Malaysia kumpite, USA te kumpite khut sung om hi lo hi. Thu-um mite pen, eite pen i mailam khempeuh pen i Topa tawh kisai. Halleluiah. Tua hi tak ciang Jesu mahmah in zong ka nuntakna, Pa aw, nang khut sungah kong ki-ap hi a cih mah bangin ah, tuni a i zak kammalte tungtawnin ah a tawpna i thukhupna ding pen i Pa sungah ki-ap den ding. Halleluiah. Dah lua mahmah ing, kei bang ka heh mahmah ciang ki-ap thei ta. Halleluiah. Heh laitak lian bel phawk pak lo, a din ciang ka phawk tak ciang na heh taktak i ngei maw Topa. A yang nang na muh loh kal ah hei lo mate, kei hi lel ahi ve. Mate, David in ah samsiatna ka tuak ding uh a phial zongin, thupha ka sang ding uh a phial zongin, bangbang ka tuak zongin nangma khut sung bekah hong tungsak in ci ahi ve. Topan teelsak mawk e. Si pah ding ahih leh zong Topan na ang pan si ding a teel hi mawk ahi ve. Nungta ding ahih leh zong nangma theihna pihna, nangma nuntaksakna, nangma huamsa nungta ding. Tunin thu-um mite i nuntakna nakpi tak thupi. Tua ahih manin ah Jesu in amaute mawhna na maisak in. Tunin Paradise nang tawh i omkhawm hi. Nu aw, tua lai-in na tapa om hi. Tua lai-in na nu om hi. Bang hangin kei hong nusia na hi hiam? Ka dangtak hi, man khin ta hi. Pa aw, na khut sungah keimah kong ki-ap hi ci. Jesu in singlamteh tungah, Jesu in singlamteh tungah kam nunung sagih hong gente tungtawnin ah, hih hun sung Topa Pasian na nuntakna Topa tawh nidang sang na kinai zawk hun, a itna nidang sang na tel zawk, na san zawh zawk hun Topa in suaksak ta hen. Amen. Nakpi tak lungdam. I vekpi in dingto ni ei le. Hun tampi la leuleu hi ngei. Good Friday ni sermon om lo ding. Hih thute na lungngai in. Topa tawh na kizom in. I pawlpi ah pen mimal le Topa kizopna thupisak mahmah hi hang. Mimal tawh Topa kizopna thupisak hi hang. Mimal tawh Topa tawh kizom thei na hih ciang bekin Pasian gen nai ken, Pawlpi makaite nang hong muang pan ding hi ei, mihingte mahmah in maw. Na haksatna khat mun khempeuh ah a pho laklak hi lo a, na heh leh zong Topa kei heh lua, na khut sungah hong tung ing a ci thei i suah ding nakpi tak thupi hi. Topa kei ka zi tua khasia lua hi veng. Topa ka pasal hong khasiasak lua hi veng. Topa sia siamahte hong khasiasak lua hi ven, hong phawk mahmah lua hi ven na cih leh zong a tawpna na mangngilh ngei ken. Topa theih loh kal a khasia dei lo hi teh. Na khasiatna man hong theih veve, Topa kei khasia lua hi veng ci inla, Topa kiang na tung lecin na nuntakna hong limci semsem ding hi. Amen. Dena phatna la khat sa in ah, a tawpna kiapin thu ngen in, tu zan i hun a mansak in hi. Amen. Halleluiah. Nang kong nai mu zong na. I thungetna la hisak ni. Hih la tawh i Topa Jesu singlamteh tungah nang le kei hong khual penpen, hong it penpen i Topa hopih khawm ni. I thungetna hisak ni, a khephung zuan khawm ni. Kong tel zawh sem nuam hi. Yes. Na lungsim kong telna, ka lungtang hong lawp aw. Amen. Tung man bang ka nunna, Beelzeb siampa khut sung, ka vekpi-in kong ap hi. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le ka sunso semna nisim hong makai aw. Amen. Khatvei sa khawm lai ni. I thungetna hisak ding hi hang. I ki-apna hisak ding hi hang. Halleluiah. Nang le kei ading singlamteh tungah a nuntakna pumpi hong pia i Topa adingin a limci nuntakna, a siangtho nuntakna, amah itte itin, amah khualte khualin, amah tawh i kisut semsem nadingin tuni i thungetna hisak ni, i Topa kiang ki-apna hisak ni. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho nisim hong khel aw. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le ka sunso semna nisim hong makai. I khut siangthote lamto in, Kha Siangtho. Kha Siangtho. I Topa mah surrender ni. I nuntakna mimal khat kim Topa ama minthanna ding zang dingin i thungetna hisak ni. Halleluiah. Zang in To Jesu, To Jesu lim le mel ka sunso semna nisimin hong makai aw. I vekpi-in tua Topa tawh ki-ap khawm ni. I vekpi-in tua Topa tawh ki-ap khawm ni. Singlamteh tawh nang le kei a dingin zupna, daihna, cilphihna, pampaihna, samsiatna hong thuaksakin, natna satna khempeuh hong thuaksak Topa, ama adingin limci takin i nuntak theih nading khatvei Topa ka hopih khawm ni. Halleluiah. Kha Siangtho na tate hong tonpih. Kha Siangtho a nung pen na mai pen dong na mite tha hong guan, tha hong pia in. Ka Gumpa uh Jesu tawh ka kisut semsem nadingun ngaihsut zia ding hong hilh in, nuntak zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in. Halleluiah. Na itna hong phawksak tawntung ta in. Nong it mahmahna hong phawksak tawntung ta. Nong khualna, nong telsiamna, ka mawhna khempeuh nong maisakna, nong it itna, oh, kitat thei lo, nong nei lo itna tawh nong itna, kote sungah hong phawksak den inla, nisimin nangmah tawh kisun zaw semsem in, kote nuntakna, gamtatna, kampauna panin mite nangmah hong muhnaisak ta in. Na deih bangbangin hong zang ing. Topa Jesu lim le mel ka sutzawh semna nisimin hong makaih aw. Topa, tu zanin a thakin khatvei na khe phung kong zuan uh hi. Beelsekpa khut sungah ka nuntakna mimal khat kim ah kong ki-ap uh hi. Na Tapa Jesu Khazih singlamteh tungah kote adingin hong sepna, hong thuakna, zumna, daihna, cilphihna, pampaihna, linglukhu hong khuksaknate, hih kal sungah kote nidang sangin ah ka phawkzawk hun uh hong hisak inla, nang adingin ka nuntakna uh ah a thukzaw, a zaizaw, a sangzaw in level thakah Topa ka nuntak zawhna hong hisak ta in. Ka piakkhiatna, ka sepkhiatna, ka kalsuankhiatna uh ah lawp mahmahna tawh Topa nong itna phawk kawmin, nang ading kalsuan zo ciat dingin mimal khat kim tua ka dinna mun uh panin ah mai a nawt ciat dingin na tate thupha hong pia ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi ta hen ci-in ah ka Topa Jesu min suangin lungdam kong hehpihna panin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Nakpi tak lungdam, Topa'n mimal khat kim thupha hong pia hen aw leh.